Srangshal aichuko piar bari naimwthangrok buskango Naka cheking khwlai tongmani jorao khami thikma bai Sumen Shil mungwi khoroksani yago silai mankha naimwthangrok bini tongthai borpathri amsai aboni yagulo Sumen Shil no sungmungni bisingtei tebo sawi mankha Rajnagar Bidhan Sabha gautoli amchaini Prosenjit dasni aroni se o silai nahare kifilmani hinui koktoma Qui comprend